Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, channel Peternak Rimba 82. Oke kawan-kawan, ini kondisi kandang saya sekarang. Karena sudah beberapa hari ini hujan tak henti. Kalau sudah hujan pasti becek kandang saya. Karena mau nambah tingginya dari timbun masih belum ada biaya. Saya masih ngumpul biaya juga untuk membeli tanah timbun sekaligus renovasi kandang. Oke, hari ini saya akan melakukan penyemprotan kandang untuk ayam-ayam saya sekaligus pemberian obat. Karena sudah 2 hari ini ayam-ayam saya ada yang terkena korisa ya, flu, ngorok, sama berak kapur. Karena kandang saya dekat-dekatan ini, jadi saya pakai trimezin untuk mempersingkat waktu. Semuanya saya kasih trimezin, pasti semua terdampak. Tidaknya untuk mengobati dampak penularannya agar tidak semakin memburuk semuanya ya. Sampai ke anak-anak ayam saya pun saya berikan trimezin. Ini juga tunjukkan ini dokter saya, semuanya saya obati penanganan ini dengan trimezin. Oke, mungkin video yang saya buat ini akan sedikit singkat karena keterbatasan waktu. Saya harus dinas siang, tiket siang saya. Oke, ini jadi untuk menghambat perkembangan virus, saya akan melakukan penyemprotan. Yang dipakai bisa banyak sih ya desinfektannya, bisa pakai Destan ataupun Backlin. Kalau saya yang gampang-gampang aja pakai Backlin. Jadi saya lakukan penyemprotan kandang untuk menghambat perkembangan virusnya agar keadaan tidak semakin memburuk. Langsung saja kita lakukan penyemprotan di kandang kita. Ini kena air minum tidak masalah, karena saya juga sudah melakukan beberapa kali. Karena makanan untuk minum juga tidak ada masalah. Saat kandang sudah terserang wabah seperti ini, kita harus lebih rajin melakukan penyemprotan. Penyemprotan kita lakukan 5 hari berturut-turut kalau untuk saya, dan malamnya saya akan semprot menggunakan biang cuka yang saya campur dengan air. Jadi setengah botol biang cuka akan saya campur dengan 1 liter air, akan saya semprotkan ke ayam saya. Sebagaimana yang kita tahu, biang cuka juga bisa mengobati ngorok, CRD, berak kapur, dan sudah banyak yang membuktikan. Untuk sementara ini saya semprot pakai Backlin dulu untuk menghambat perkembangan virusnya, dan akan kita lakukan 3 kali berturut-turut. Intensitasnya pun kita tambah, yang awalnya cuma 1 kali sehari, ini akan saya semprot 2 kali sehari. Nanti malam akan saya semprot lagi, kemudian saya semprot biang cuka. Jadi kawan-kawannya, ayam-ayam betina gadis saya juga ada 6 ekor terkena ngorok dan berak kapur. Yang masih normal gejalanya, masih belum terlalu parah, masih saya gabungkan dan saya kasih, saya obati, coba cegah dengan trimezin. Sedangkan yang parah sudah saya masukkan ke dalam, saya karantina agar tidak semakin memburuk, dan sudah saya suntik juga. Saya suntikkan Beplex, Injek, dan Medoxil LA sebagai antibiotiknya. Oke kawan-kawan, jadi simak terus video saya. Next, nanti bagaimana cara penyuntikannya akan saya bikinkan video. Untuk sementara waktu, penanganan ini kita lakukan hanya menggunakan trimezin dan penyemprotan agar virusnya tidak semakin berkembang. Saksikan terus video saya, simak terus video saya, dan kemana-mana tetap terus di channel Peternak Rimba. Selalu semangat untuk peternak rumahan dan peternak pemula apapun kondisinya. Saya akhiri video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.